Topa khut a beng siahsiah ni. Hey. Halleluiah. Siam i sa hia? Kei zong sa nek kha leng. La ka saksak hang kingen kik ngei lo ai ve. Amah bang hang hiam cih leh melhoihte la siam lo ai ciang a. Tua lamal sungah ka lungsim hong sukha khat le ka kisuan khat om ai ve. Na melhoihnate in hong nusia ding cih khat pen hong sukha e maw? Hei! Peuh sik e. Eite lungkihual i om ciang cih sa ding e. Vanleng sap zen a gospel pai buang la bek i sa sam ke mah. Amalgasian lauaka khawng ah sa hi man in bang kalkal. Hello, hello. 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 Sakhawm ziahziah ni maw? Lungkihual in i om ciang kua lungdam? Tua Pasian lungdamna a kuan na sem? Kha Siangtho in na sem. Halleluiah. Amen. Hello. Hello. Eite lungkihual in i om ciang, Kha Siangtho na sem kibang a. Eite lungkihual in i om ciang, a vangliatna pi hong lak pa. Lungsim khat pum khat i suak to, khat le khat kilehang. Mi bang thum bang lungsim kituak le hong ompih ding, hong kamciam zo lungsim deihna teng ci. Zan khat, Paul le Silas thong sungah ko kibul in aw, lungkihual in Topa hong phat uh leh, tua thongpi hong kilawk a, thongkongte kihong zai, kol khempeuh kitawh zai, zinling in Topa hoihna kilak, eite lungkihual in i om ciang, Kha Siangtho na sem kibang a. Eite lungkihual in i om ciang, a vangliatna pi hong lak pa. Lungsim khat pum khat i suak to, khat le khat kilehang. Mi bang thum bang lungsim kituak le hong ompih ding, hong kamciam zo lungsim deihna teng ci. Sawltak thu um mi pawlkhatte sepna peuh ah lungkihual in aw, lungkihual in Topa hong phat uh leh, hong vangliatna in tua mah thanem nawn lo, Topa phat khawm ta, Topa vang a maitang tungah kilak, eite lungkihual in i om ciang, Kha Siangtho na sem kibang a. Eite lungkihual in i om ciang, a vangliatna pi hong lak pa. Lungsim khat pum khat i suak to, khat le khat kilehang. Mi bang thum bang lungsim kituak le hong ompih ding, hong kamciam zo lungsim deihna teng ci. I vekpi in eite lungkihual. Eite lungkihual in i om ciang, Kha Siangtho na sem kibang a. Eite lungkihual in i om ciang, a vangliatna pi hong lak pa. Lungsim khat pum khat i suak to, khat le khat kilehang. Mi bang thum bang lungsim kituak le hong ompih ding, hong kamciam zo lungsim deihna teng ci. Mi bang thum bang lungsim kituak le hong ompih ding, hong kamciam zo lungsim deihna teng ci. Hot tak e. Mic stand om na, tuang la sin la. Tuan mic stand lau lo, na kia. Ken sawl lungsan in ka lawmte tawh nuam kei. Suakta thei keng. A dang thei keng, hong hen kei uh. A khau nong lawh kei, nopsa keng. Kola. Lo, kola bo. Ken mate. Na si khit teh koi ah, koi ah hong ci ziahziah dingin. Vangam pai ding a kitel sinsen numei le pasal na kitel pen mi nong tel sang nang na kitel zawk dan a. A kitel sinsen ten vanah, vanah, vanah hong ci ding. Van pai ding ten maw? Hell pai ding ten zong hell ah, hell ah, hell. Ai mah ke Pasian kikhem thei lo hi ve. Van pai ding ten vanah, vanah, vanah thum vei ta. Hell pai ding ten hell ah, hell ah, hell ah. Hell pai ding la thei lo, van pai ding la a thei lo ten thei nai lo, thei nai lo. Ken thei nai lo. Lau, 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 lau. Hei! Na si khit teh koi ah, koi ah? Ha? Na zuau takpi mah maw? Lava, lava. Na si khit teh koi ah, koi ah? Na si khit teh koi ah, koi ah? Na si khit teh koi ah, koi ah? I si khit takteh vangam ah kimu ding a lungdam kei khut beng awng ziazia. Halleluiah. No lasa thei lo ding sa zenzen maw? Tua khuapite zeizai a cih. Sia Lian Bawi, Sia Gin Za Lian in ah Mangla pan a translate hi na tua. Agape sa dih ning ei. Tangval lai khawng a i sak hi, mangngilh ka diam thei kha. Khut beng ziazia vua le. Vantung kongkhakte tawh pen pan, sabuaite kiphat in den, kong honsak kei a mi khat ding le. Tate ziazia kong a muak, luan ding mi A innkuan kuan in. Halleluiah. Mai kai thei mang. A tak tak ci mang kim lo ni. Lunggulhna tawh ka khinuam. Sa nei le ka le nuam. Kei pat hi mai ve. Khut beng siasia ve vua bang a. Siama san nua bang a khitui bang na luang luang na zara. Tun thu gen leuleu ding. Sia Sim Mang in hong ap tai cia ka tawp kei zong kei thu hi tai. Halleluiah. Halleluiah. A lian mahmah gupna hi mawk ahih manin ah tuni hih tawh i khup kei leh hoih lo ding. Amen. Amen. Malaysia pen khuak cim teng mah a na tung sinsen i hih manin ah, bangci dia a nengneng in kheh, a mehza cih dan, a zongten khong gen man nawn lo ding a, a sin a lungliang hong gen setset ning in ah, hih i buaipih mahmah tua Lai Siangthote hong sim ning. I gen nop pen hehpihna hi. I gamah khanlawhna pen 69, 70 ci-in ah Sia Hau Lian Kham tungtawn in ah Zogam khanlawhna hong kipei to in ah, bang kibuaipih masa pen hiam cih leh James a lian 2, 17. Tua ahih ciangin gamtatna in a zuih loh upna guak pen a si hi. Tua ahih ciangin gamtatna in a zuih loh upna guak pen a si hi. Tua leh Efesa a lian 2, a neu 8 le 9. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi lo na hi, a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi loin Pasian hanciamna tawh a ngah hi loin, a ngah hi lo na hih manun na kisialh nading uh a thu om lo hi. Tua tegel pen khat in ah na thaman hi lo. Hehpihna, upna hangah hehpihna tawh gupna kingah. Nang lam mahmah khat zong pha lo. Na khut mekaw khat zong tat kul lo. James in ah gamtatna tawh a kizuih kei leh tua na upna pen si hi i cih takteh, tua tegel pen boxing tosak i cianga lungdama i lam lingling laitaka lawmten gamtatna pha om lo upna hi a cih tong buahsukte ei zong na hoih khin tak lo i cianga i upna hong dawng ahi ve. Tua ahih manin ah hih tegel a tonkhawm dingin ah gen ding hi hang e. Halleluiah. Tuate a laibung bek phen nawn kei ning in ah, Rom a lian 10 a neu 9, i lungsim tawh i up taktakna hangin hotkhiatna kingah hi. Pasian tawh kipawl thei hi. Tuate Mate 24 a neu 13 ah, a tawp dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi. Hih tegel zong i theih kha ding sam. Rom in ah na lungsim tawh na upna hangin gupna ngah, tua gen ni. Mate 24 lah a thuak zote in hotkhiatna ngah hi. Hih tegel tuni in ah i zawh manna tan gen ni in ah, a zenzen in a kicin zawh lohna om leh tentan hi lian lo ahih manin ah online pan kidongin, ahih kei leh Aussie, Adelaide a Sia Paul Khaite pawlpi ah ka gen lai-ah a za na om uh leh tua tawh na gawm khawm leu cin zong a tel nop zaw deuh tam cih hehpihna thu. Bang hang hiam cih leh hih tengah a tamzaw nasem tingteng vive i hih manin ah, aina, tua ahih manin ah tua bang zalzal a Jonah mah banga tai kawma gupna thu i ngaih mengmeng a, i kigen mengmeng kei leh pen hi thei lo ahih manin ah, i san man tantan ding pen tuni in ah zong muang lel ing. Amen. Tawmcik hong pia lai aw. Halleluiah. Pia lai aw lo, tawmcik hehpihna tawh. Ei mi pen hun khawng man sasat khol lo napi hangin tawp lamsang khawng ngak zo bilbel leuleu. Tua hi cianga ngak zo dingin hong lamen ing ei. Khut lam uh le. Hehpihna, hehpihna, hehpihna ci vo. Ngai kei. Hehpihna, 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 deihtak. Hehpihna, hehpihna, hehpihna. Khatvei lai. Hehpihna, hehpihna, khatvei lai. Hehpihna, hehpihna, khut bengna tawh Topa pahtawi zenzen ni. Halleluiah. Tua lai-ah khat i mat beh pak dingin ah, tua teng li sungah khat i mat beh dingin ah, Titu a lian 2 a neu 12 le 14, hoih i sak teng sim pak ni. Pasian deihna bangin na gamtat theih nadingun tua hehpihna thu in hong hilh hi. 14na, gamtat hoih gamtat pha pen a hanciam i hi kei a, a lawpte i hi hi. Gamtat hoih, gamtat pha na neih ding pen sikan in hong hilh ding ci lo, thukham in hong hilh ding ci lo, hoihsa lo in hong hilh ding ci lo, Pasian hehpihna in gamtat pha ding hong hilh hi ci. Tua ahih manin gamtat hoih, gamtat phate pen hanciam kei a zo i hi lo in ah, lawp a a zo i hi hi ci. Gentehna in, na nu in kikhawm o ci-a ciangtawng khat tawh hong hawl a, a kikhawmte hi lo in, nai 8 a kikhawm ding pen 7 le a lang a a tungte hi, a ci ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi sese, halleluiah, halleluiah. Hong hanciam ning ei, hong zawh sawm veve ni, ka lungnuam kei maw. Amen. Sum hizah bei, mihing hizah i kikaihkhawm nang ol lo. Mawk peuh mah. Halleluiah. Bang panpan ding hiam cih leh, Mate a lian 7 a neu 21 le 23 panpan ding. Tua lai-ah kei kiangah Topa, Topa hong ci khempeuh vantung gam tung kim lo ding. Lai Siangtho sungah to a le nam nih om, T spelling neu tawh to le T spelling gol tawh to a pen van le lei-a kikhai. Mihing le mihing Topate pen T neu tawh ki-at ahi ve. David, Elisha, Elijahte a nasemte in Topa cihte pen T neu tawh to a ki-at ahi ve. Tuate dawi tote zong T neu a ki-at ahi ve. Tua i biak a nungta Pasian pen T gol a ki-at ahi ve. Tua Mate lian 7 pen Topa, Topa ci khempeuh vantung gam tung kim lo ding a cih takte T neu tawh na le tuzan eite kihilh sian kul lo. T gol tawh at ahih cianga i vei kal a T gol tawh to a ci vive. Tuiphum AG, RC, EBC bang teng ahi a, A pan Z dong i vek a kimih cianga. Ahi na, tua tengin i vek a T gol tawh to a a ci vive cia. Tua teng khempeuh a vek a vangam pai lo ding ci lo, pai ding zong ci lo, pai kim lo ding. Keima min tawh thuhilh, ko thuhilhte zong a vek a pai kim lo ding ci lai. Tua hanga Paul in ah Efesa a lian 1 a neu 13 ah lungdamna thu za in na ci lo. Lungdamna thu a man za in ci. Halleluiah. Tua cianga keima min tawh dawite hawlkhia in, dawi zong tai takpi, dawi hawlkhia khempeuh zong tung lo ci lo, bilbel leuleu, tung kim lo. Keima min tawh cina damsak, dam takpi, tung khin lo hi lo, tung kim lo. Kuate tung ding ci hiam cih leh vantung gam tung dingte, vantunga om Pasian deihna banga a gamtate bek tung ding hi. Halleluiah. Khai le, vantunga Pasian deihna banga gamtate bek tung ding ci takte, vantunga Pasian deihna banga gamtatna pha tun i kan kei leh hong zo lo ding. Tua leh Pasian deihna bang gamtatna pha i kan takte, Mate lian 5 neu 20 ah, Pasian deihna bangin na gamtat nop uh leh hih bang dan ding hi ci. Koici gamtat ding? Thukham hilh siate le Farisai te danin ci lo. Tuate sangin na hoih zawk kei uh leh kuaman Pasian na mu kei ding uh hi ci. Tua leh thukham hilh siate Farisaite bangci gamtat hoih ai ta? Tom gen pak ni. Kal khat ah nih vei an tang. En ni khat ah thum vei duh. A cidamten a mang nangawn ah ne lai. Amau sawm a khat a mana khia. En a kikhesate leitawi. Hong kisik le pawl taisan. A lohsa suak pah. Tuate amau miksi a kici khat that ngam lo cianga lama pai uh takte a khepi muk pan lungzung lina ciang ena hici pai tua pen a sitai thohna hi lo ina miksi khat om leh hici pai le sik lum kha ding ai cia cina kan uh ai. Ei a kua ciang tawh hola zun a pek pawl hi ve a mina. A phul zeizai dak li khawng kithutuangin mek suk leng nak nop hi ve. Cil a siat uh takte cil koici siat uh hiam cih leh cil hi khawng sia suk le pen miksi khat phih leh gunpi khat a kiang ei ci ding a cia nupite cil bang peuhmah tuibuk cil a cia puam to thei a puam phiuhpheuh pian nung a limtuak phiuhpheuh zen a. Cil a siat uh tak cianga amau suang tungah cil sia hi ve. Ei a bel nupiten hiang vik phei mawk ina kawmzawl bang kibang dang nangin kivei ganggang ina uino bangin ne nuam ai cia cih kaikai. Hei! Cil a siat uh tak cianga suang tungah cil sian tua suang tungah zong lungno mit tawh kimu zo lo lungno mah cia mut phot a cil sia. Tua suang huah lai-ah pai le bang lo khat kha ding hi lai cianga a ipta uh a guangin kun khiankhianin tui sungah khi uh ai ve. Tua zahta kidawmte ve. Ei a tawh kina khaih ngel ve. A dang tam gen kei ni. Tua dana gamtat a kikem mahmah Tuate danin hi lo, tuate sang na hoih zawk kei leh vantung gam tung lo ding ci ei. Ong zo nawn kha ngei. Isaiah 64 a neu 6 ah na hoih loh na teng khempeuh na ci le bel let kha ning. Tua pen na hoih sunsun teng khempeuh Pasian mai-ah, mi mai bel hi lo, Pasian mai-ah belpuan sia tawh kibang hi ci. Zahtep lo, khaini muam lo, tuibu muam lo, kunza muam lo, sada muam lo, kunpawng muam lo, baya siangtho lua, dailen buk nangawn a tui minsa zang. Siangtho lua i cih nai ve. Kiniamkhiat lua ama kia om ta le a veisang ngam lo. Nak gim ve. Ko la lawn ziahziah lel ve ong e. Nak siangtho lo mahmah, zu ne lo, zahtep lo, khaini muam lo a na gamtat a hoih. Tua a sia na bawl loh teng khempeuh pen mi mai-ah bel belpuan sia kei in, Pasian mai-ah belpuan sia ci. Ei gamtat pha cihcih zong pen a taktak khial hi hang e. Gen ning ei guai, hoihtak na ngai buk e. Halleluiah. Lawm leng to pak si. Kina tu. Hiah i naupa na gentehna maw. Zu ahi zong, za ahi zong, khaini ahi zong, tuibuk ahi zong, a hih thei khempeuh a sana gel vom deidan nei lo. A sana vom a gel deidan nei lo. Tep thei khempeuh tep, za eng nam lela. Ahi hang tun hong tep nawn lo, hong dawn nawn lo, hong muam nawn lo. Dawn nawn lo, nawn lo. Ci ni, tel hang ei mele. Bang ci ding i ta. Tep nawn lo, dawn nawn lo takte, bawlmawhna bawl nawn lo ahih teh bang ci ding, gamtatna pha ci ding lai meh ua. Gamtatna pha hi lo. Tep nawn lo, dawn nawn lo, muam nawn te leh gamtat loh pha hi. Gamtatna pha hi lo, gamtat loh pha. I nu sung pan zatep san na leng khen a. Ka nung suak e, i zung kham suk e. Nu gil sung pan khaini muam lela khawng i leng khen a. Zu ne lo, zatep lo a, khaini muam lo a hong om pen gamtatna pha hi nai loin gamtat loh pha. Gamtatna pha cikte hi ding. Tep lo, muam lo, dawn lo a a om khit takte, gilkial khat gilvahsak thei ta, khuadam khat khualumsak thei ta, Topa adinga amah kizang thei ta te gamtatna pha hi bekin, a sia bawl loh ciang pen gamtatna pha hi loin gamtat loh pha hi. Hih tenga note gam, ko hong hilhte zong khia. Christian nuntakna, Christian life, Khrih a tetta ci ngamngam in bang ahi a i kigen. Muam lo ding, tep lo ding. Tua Christian nuntakna hi lo. Batataya, batataya ci lo. Batataya, Christian taya. Kibang lo. Bawl lo, mawhna bawl lo, bawl lo, a sia bawl lo peuhmah pen batataya hi na. Muslim ten nei, Buddha bata ten nei, a mi a nam tomtom ten nei. Christian lo ten zong nei. Aia, amau neih loh en i neih pen bang ai ta, mawh nei mi khat Jesu in hong gum a, tua gupna a ngahte a gamtat hoih hi pen Christian taya kici bek ai ve. Lungdam e lo na tuan e. Halleluiah. I gen nopna ah Pa deihna bangah a gamtate bek tung ding hi a cihteh, lungsim gamtat kampau tua teng lian a gen hileh, ute naute, Pasian mai-ah zaza in lai a kikeden ahi. A taktak ci lehang, Pasian mai-ah zaza lai kiaina i gamtat pha khempeuh belpuan sia ci. Tua leh tentan hi leh lo i takteh, Pa deih banga gamtatna pha a cih bang hi ding. Hong hi ta hi ve. Johan lian 6, hih thu i et takteh Mate lian 7, 21, Mate hih 21 a neu tua en suk leng, bang hanga Pa deihna banga gamtate bek tung ding cih hong om hiam cih leh, a gen kua? Jesu. Kua bang mite tung a gen? Thukham hilhsiate, Farisaite, siampite tung a gen. Siampite, Farisaite in Pasian um maw, um lo? Um. Jesu sang maw, sang lo? Sang lo. Pasian um in Jesu sang lo. Pasian um in Jesu a sang lote tung a gen. Bang deihna a gen? Ka Pa pen Topa, Topa, Pasian aw, ci-in na kikhop luailuai thapai uh hang, kei Jesu ahi gupna thu nong san kei uh leh kuamah vantung gam na tung kei ding uh hi, a ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, vantung gam tun nading ahih kei leh gupna ngah nadinga gamtatna pha in ah upna ahi hi. Tua pen min san haksa hi. San haksa kha thei mah ding hi. Ahi ding mah hi. Amah Kha Siangtho in lawng nai lo hi. Nang gamtat zawh loh teng khempeuh a gamta zo kua hiam cih leh Jesu gamta zo hi. Mi that ken ciang, nang mawhna bawl loh ciang na zo a, Topa Jesu in ah a muhdah leh that khin a cih teh Jesu bekin zui zo hi. Numei pasal mawhna bawl ken ciang a zo i om a, a zo lo zong i om a. Ahi hang Topa Jesu in ah mawhpih nopna lungsim tawh na et leh kuamah mit tawm sam lo i hih manin ah tua lai munah mawh khin ci. Tua a zui zo kua hiam cih leh Topa Jesu in zui zo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah na upna pen gamtatna hong sansak pen a hang bang a, nang gamtat zawh loh khempeuh a gamta zo Jesu ahih manin, nang gamtat zawh loh khempeuh amah gamta zo ahih manin ah Jesu na up teh a gamta zo lote a gamta zo a hong kisang ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Hih ci gen leng sangkah lopi a lai ong nai ve. Sangkah lopi a lai ong. Kei lang simmawh sam kei, tutin ka laitan hong gen leng tan 5 kum 5 ka sim leh gong thu a kia kai ve. Ka mel a hoih a nga lai pil lo ve. Tan 5 kum 5 taktak zuzen bel ka siapa sang gol zaw kai ve. An langte a min zong lot ngah lai in Tuan Khan Hang a ci khat hi. Amah lai pil in galkap va tum in bu ngai ciang a tua va si ci ciat hi na. Amah kei sang kha 3 bek uh zaw. Kei tan 5 na tu a man siang sem suk ta. Amah zong sia in a giak lo, kei kiang ang lum hi thia. Ko ni tak a zaw lel zia. Lai peuhmah sim lo. Ka tun uh ciang a kei lupna kilenna pah. A man ken ka sia hi lam mangngilh mawk kai ve. Lawm, na ingsa bawl ve, ingsa bawl ve hong ci. Eh, ai mah ve mate. Sabuai tungah ka thungil pom in teh kai mu suak lua, na bawlsa pa ko, na bawlsa. A kheltat hi lo ve. A man hong ngah nai cia bawl ngei ngai kei ai ve. A zingte a man man hong pi ai ve. Hei! Hei! Lawmte bel nak dah, kei bel a ong sak ah. A ong dinga hong kibawl hi ven. Lai ong dinga hong tan i Topa Jesu hi. Khut beng ong ziahziah vo. Halleluiah. Hei! Hei! Nang phi tang ding teng Jesu in Pa kiangah phi khin ahih manin ah, nang hong en a hong kisang hi loin Jesu en a nang hong kisang ahih manin ah, Jesu hoih. Jesu hoihna zahzah pen nang hoihna hong kisang ahi hi. Halleluiah. Ka siapa in lai hong phisak in amah mah in man hong pia. Gupna na ngah dan tua dan ahi. Ka va gikmat kong gen dia. Vial ah. Thau lawn ngam loin va gikman hi vial ahi. Hong gen leng tha ngah lo ni teh. Kunti puak lai hi na. Hua Tuidil phei, Zimpi kim lam teng pen nitak lama va gik khong va lah khong tam lua. Lawmten Saili puai cianga tai khat ta, sakolte mai-ah mai pai dingin ko sakol zui kai ciang ua. Va gik khong a mante Zimpi ah zui nek takte maisak ding, a sa man peuhpeuh tua lo teng kidong ding hi dia. Ka lawmte pai kuan man man lo. Kei leng tung ta, kei hong Saili la. Lawmten hong um lo lua. Nang na mat leh a mul tawh ne ding ci kei. Hong simmawh vialvial ciat. Kei pai pan ngei lau. Sailungtang zong tam kul e, tang 2. Tang 2. Nih hi pah ding. Tang 2 te nih. A tua leh ka pai phei leh leh a khang a pam ka tun phei leh na va gik mak meisau zeh sak dok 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 ci hong leng in phung dang a bok khe kha hi. Kei zong pheksa ka kap leh na khak loh lua kisa hi lam khai na kok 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 ci leng to ai ve. Kei zong delh to te a phung a delh to in ka dak leh sawlbawk nuai khat a bok khe kha leuleu. Pheksa ka kap leh kha lo in kisat valval. Kei zong pai in ka et leh thang na phu khan a khe a na awk ai ve. Kei zong, nui papa kei va thu hoih ta gen teh. Kei zong tua A sai di tawh man kei a lu them khat sik keh sim. Man kei a man lo. Ong kin aw, a mul tawh nen ung ei. Ka lah le nuam kei. A lu na kha vial vele. A lu ka ngim. Tha ngim mat pen kei mat ong suang mawk ai. Jesu zawhna zahzah nang zawhna ai ve. Hei! Hei! Tua ahih manin ah, hih in ka it ka tapa hi, ama thu thu ngai ta un. Jesu thu ngai ding mah hi a, amah um a san ding ahi hi. Tua ahih manin ah, na upna pen gamtatna pha hong kisang hi cih tuzan a na up ngiat ding thupi hi. Ka upna bang hang gamtatna pha hong sang cih na hi ta. Nang gamtatna pha pen belpuan sia bang ai cia. Belpuan sia a bang lo Jesu gamtatna pha pen nang gamtatna dinga Pa in hong sansak ai ve. Khut beng hi, Topa pahtawi ziahziah sim le guai. Halleluiah. Tua pen Johan a lian 6:28 ah na kidong pah uh hi ve. Tua leh amah Topa Jesu in ah, he, ka Pa deih bang na gamtat kei uh leh, ka Pa deih bang na gamtat kei uh leh ci den kei ai ve. A tua ci den keite pen samsan cingseng khawng, zu ne nena khawng, a ap kai kei khawng, a gilo khawngte hi leh bel a gamtat uh a hoih ding a deih ai ve maw, ci thei ai ve. Kal khat a nih vei na tang. Sawm a khat a man a khia. Lawmte tuibuk zatep khai ni cih thadah a nangawn a tangte ahih cianga, a gamtat uh a nak hoih lote kianga ka Pa deih bangin na gamtat kei uh leh a va cih takte heh ta. Hih zah a val bangci gamtat nawn ding. Lungno miksi kauphe kithat lo a an kitang kei nak lo ding hi kei leh. Koi pa, na Pa lungkim nadingin koici gamtat ding ka hiam ci-in Jesu a dong uh hi, a ci ve 28na. A neu 29na, Topa Jesu in ah, Pasian in a sawlpa thu um le uh cin Pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi. Pasian sawlpa kua? Jesu. Kei hong um le uh cin ka Pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin Hebru 11 a neu 6 ah upna bek tawh Pa lungdam hi ci. Tu-in ah nang pen Pa lungdamna pen tua na tut phiuphiau sa. Aw, aw, amen. Aw hi maw. Aw, na cih ciau na up pen Pa lungdam. Tua Pa lungdamna pen gospel. Gospel ci sung le. Pasian lungdamna. Halleluiah. Tua na upna tawh Pa lungdam hi zen ai ve, tua pen i hamphatna hi mawk ai ve. Lungdamna thu i cih pen ei lungdamna hi lo hi ve, Pasian lungdamna hi ve. Khut beng in Topa pahtawi ziahziah ni. Hei! Hei! Tun upna a gen khat om ai ve. Mate lian 7:13 ah, kong kawcik bek tawn un. Kong kawcik na tot uh leh vangam pai ding, ahi hang a lampi haksa. Kongtan zau na pai uh leh hell tung ding, a lampi baih. Hong ci lian ahih cianga, kong kawcik a lampi haksa ci lian ahih cianga, hong kihilh cianna, na mau zong na tel khol lo ahih cianga, kong kawcik cih takteh migi ding, lungduai ding, thuman ding, nak lo ding, gamtat hoih ding, vangam pai ding. Kongtan zau pen mi khawng tawh kitawng gawp ding, zu khawng sa khawng hei ci gawp ding. Hell cia a kihilh hi ve. A nia hi lo. Hih lai-ah Khrih a tetta, tapidaw nuntakna thu Jesu in gen lo. Kong kawcik vangam ahih teh a kong kua? Johan lian 10 a neu 9. Jesu in, keimah in tukhumna kong ka hi hi. A kong kua guai? Jesu. Halleluiah. Hih lai-ah a kong kawcik kua hi ta guai? Jesu. A kong neu ci maw, gol ci? Neu. Bang ta? Upna bek ta. Halleluiah. Kipilsakna, kihoihsakna, kidiksakna, kisianthosaknate ta lo. Kei bangmah hi kei ngei Pa aw. Nangmah bek sek Pa, kei tung man bang hi ngei. Ka hoihna khempeuh zong na mai belpuan sia tawh kibang lel ei. Kei ginna ka Topa aw, ka hoihnate bangmah hi kei. Pa aw, upna tawh hong pai ing na cih takteh tanau dang nei lo na hih ciangah kong kawcik a lutin gupna ngah vingveng na hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Ahi hang tua a kong kawcik sungah upna a ta, den a i gen Efesa lian 2 a neu 8, hehpihna, upna, hehpihna kong kawcik ah na lut khit takteh a kong sung lut ta na hi ve. Gupna ngah nu hi ta, gupna ngah pa hi ta i ve. Amen. Ahi hang leitungah om lai, Malaysia om lai i cianga bang kisam? Den a hi lai-a James a lian 2:17, gamtatna pha in a zuih loh upna pen a si hi a cite, singlamteh tungah Jesu na upna si a cihna hi lo. Na upna nuntakpih in. Na upna na nuntakpih kei leh tua na ut banga hoih na sak banga na gamtat loh pen hoih na sak a si ahi hi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Ephet tawh kongkocik ah upna na lut khit takteh kong sungah James a lian 2:17 gamtatna tawh a tonkhawm upna tawh a nungta dingin Topa'n thupha pia ta hen. Ai-a a lauhuai mahmah khat ah James a lian 2:17 le Ephet a lian 2 a neu 8 tuaikhawm a na lut leh tehlopa zusa awk bang ni. Hih meite pen a mawk tan hi lo. A pu le amah. Mei nangawn a nu a pa om ai ve, mihing bek hi lo. Hei hai giu. Hih mei pen a pu le amah a kigawm ciangah a tang hi in, gawm khial leng sawt ai ve. Kapsat lian. Gawm thei leng tang. Ephet a lian 2 a neu 8 le 9 le James a lian 2:17 pen na gawm theih le tang in gupna ngah. Na gawm theih kei le sawt in gupna aktui ne diang thengtheng sui kha lo ka cih dan. Bawh a hong sui ding kideuh. Akte kifit ce pong sim ce ta ce. He khangkhang ke. Sui dingte mah kideih kikeu lo. Tua thu khatvei gawnga ka gen leh a sumkem pau mi nuih khitte amah nai lang nui lai mawk lai puai a. Kikhop tuate ka dol leh lawmten Tungzang a bawh lungsui ding zawn vial kei hong aktui ne ka diang thangthang leng deih lo mawk. Amah khian. Tua hi cianga kongkocik sungah a ta bang ai ta upna. Kong sungah bang tawh nungta ding? James a lian 2:17 upna nuntakpih ding. Amen. Singlamteh tungah Jesu upna si a cihna ahi lohna bangin hong lak ai ta. Tua 17 a nuai teng sim lecin, 15, 16, 14, 15, 16 a nuai teng sim lecin bang ci ai ta? Mi khat a khualum hen ci napi in puan na piak kei leh, ken no teng na puan hong pia leng na khua lum ding hi cih upna nei kai ve. Ka upna tawh lum lo. A hiang ka upna pen man. A man hang upna tawh lum lo. Bang kisam? Gamtatna kisam. Blanket khat tawh na khua lum hen aw cia gamtatna tawh a tonte khua lum ding, khua lum hen cih upna hing. Jesu min tawh na khua lum ta hen. Halleluiah. Tua pen puan pia lo ahih cianga gamtatna pha om lo upna si. Amen. Piak ding, piak lo ding, ho tuat hoih tak tuat ding hei hai keu. Hei! Mi khat ci uh a gilva hen ci napi in an na piak kei leh, tun no teng ken Jesu min tawh na gilva ta hen. Va lo. Bang kisam? Action, gamtatna. Buhsih lutang cia thum khawng khuk ding. A tam zong kul lo. Lawilu cia nih khawng. Gamtatna tawh ton ahih ciangah a gilvah. Hih ci gen ni e. Zingsang nai 5 thunget hoihsa maw, hoihsa lo? Hoihsa. Tho a na nget pah leh hoih na sak hing. Zingsang nai 5 thunget hoihsa kei a nget kei loh pen hoih i sak si. Nai 10 a zong tho lo. Nungakte bang lupsia lua cia a nik a ngawng a kivial lai. A nik bawkin a kam hu. Nak zo lo cia tuzan sikha in hong meng ho ci la. Sikha hi lo, hoih tak lum khinkhian. Numei lupsia bang lak zong a taw khawng i kam gei khawng koih to mawk uai ve. Kam tuam pau bang pau lai le baih lo uai ve. Tua bel gupna thu hi kei na cim khak uh le cihna hi. Hei! Hei! Kei a pen ciamnuih tam lua hong kicina lungdamna thu a gente lungdamna tawh gen ding. Hehsan gen ding bang cih maw ding? Jesu nong it ahi maw? Nang nong it ahi? Ha? Ka kua piangthak mawk ding. Ui in saguh a duh mahmah hang den na leng tai hi ve. Naupang no khat ciangah aktui na duh hia? Mohi sia hong na duh hia? A duh ta dong tai dih ve. Tua na nuih sungin a na sungah Kha Siangtho in na tampi tak hong lutsak dih hi tai ve. Hei! Hei! Nui cih khawng zia kizuak ngiat lo. Sen gam a nuih na sai om ci ai ve. Sia Kam Hau gen a ka zak hi. Nuih na sai. I maban pan kik ni leh. Halleluiah. Tua ahih manin ah gamtatna pha om lo upna na si hi cihte singlamteh tungah upna si a cihna hi lo a, i upna ci sawm le nuntakpih ding, i upna lakkhia ding, hoih i sakte hoih a sa ni tum lo ding, gamta pahpah ding. Tua pen Khristian nun ahih manin ah James tawh a nungta ding na hi hi. Ahi hang na gupna ngah nading pen ephet hehpihna, upna hanga hehpihna tawh kongkocik ah a lut na hi lam tuzanin a tel in Topa'n thupha ta hen. Halleluiah. Kongkocik sangah neu zaw khat om. Peter zu le Topa Jesu. Mihau khat a cih takteh amau maitanga kihawi cianga mihau khempeuh a gen hi kei in ah, thukham suang, gamtat pha suangte a gen ahi ve. Direct a gen lo, indirect a gen ahi ve. Bawlung suiten thei ding ve. Thek, thek, thek. Ci a na. Hih ci gen le direct lua cianga mihau khat a cih takteh gamtat pha suangte vantung gam a tun loh ding dan pen Topa Jesu eng taka gen ahi ve. Bang ci gen, phimbil vang sungah saipi khat ci mawk, a no ci le zong ta tuan lo. A kiat kikte kala o ci, ta tuan kei, zawngeu zong ta kei. Cikpi zong ta lo. Topa Jesu thu a gente uat gen lua sa kai ve, khatvei kimu nuam kai ve. Ka takpi e. Thu a gente bang phimbil vang kha kel khawng ci ding na mang sai ci. Jesu a cian pe nuam e. Halleluiah. Phimbil vang sungah sai a cih takteh Peter zu no ei khuak cia silno hi cia lenglang khan na nei cih cia dei cia phimbil vang sungah sai ka lei. Phimbil vang sung khuak tawh tuate ta lo ahih cianga a heh suak in, tua le Topa, zi le ta, inn le lo nusia nang hong kizui, ko bang ngah ding? Peter zu zong leh pian hiam, zi na nei man ahi ve. Peter zu sungnu kidamsak ci ven. Tua hi cianga ka zi nusia, inn le lo nusia, ko bang ngah ding ci, a ngah ding dawp pah vive ta hi. Kuan hotkhiatna ngah zo ding, inn le lo nusia nang hong zui, koten zong hotkhiatna ngah zo kei nung a cih leh Topa Jesu in man ci ei ci pah. Mihingte hih zawh loh ci uh le. Nakpipi in, mihingte hih zawh loh Pasian in hih thei hi. Halleluiah. Mihingte hih zawh loh a khiatna bang hi ta, gamtatna tawh vantung gam tung lo ding pen phimbil vang sungah sai tawh gen a, ahi hang Pasian in hih thei hi a khiatna bang hi ta, phimbil vang a neu hang kei nong up leh upna ta hi ci a. Kei bangmah hi kei ngei Topa aw, ka hoihna khempeuh zong belpuan sia bang le ci a, hih khawngah a tak keuhkeuhte lut ziau hi ci a. Amen. Halleluiah. Tua hanga Topa Jesu thugente pen haksa lua hi ve. Upna lam pen a neu lam, gamtatna lam pen a gol lam, sai kongtan zau. Hih naupang no khat a puksak mi in a ngawngah an kawina suangtumpi ok dingin tui sungah tuak ding ci ve. Suangtumpi ok lo sa zong lam lo dih veng tua. Tui na keng ei uh hia? Tui thawl puak kul lo. Duh zahzah tan. Naupang no khat a puksak mi in a ngawngah an kawina suangtumpi ok dingin tui sungah tuak ding, lam kilkel nawn lo ding, hell tung ding a cihna a. Bangci khiat i ta? Hih lai-ah numei naupangte pen khaini khawng, tuibuk khawng, za khawng khialsak kha lo ding, puksak kha lo ding cia kihilh hi ve. Puksak loh ding hi mai, zong hihsak ding hi kei, hoih mah. Ai a Lai Siangtho theology gen nopna tua hi lo, nang naupangte gen hi lo. Hih naupang no khat tui vot hai khat a suahte kei hong suah. Naupang no khat a puksak mi na cih takteh kei upna hong suang lote, hehpihna sungah lut lote, suangtumpi okpa tawh kibang hi. Ei suangtumpi okte ut lo hi cianga. Tua hanga gamtatna pen suangtumpi a gen, kongtan zau a gen, sai a gen in, upna pen naupang phimbilvang kongkocik. Halleluiah. Halleluiah. Tua hanga Topa Jesu in ah gamtat phasuangte pen gim sa lua cia, van gik pua gim mi khempeuh tawh ka kiangah hong pai ta uh le ciakte, nang van puak petpat gen hi lo in ah, gamtatna pha tawh vantung gam tun sawm, lungno miksi, kau phe tang, that lo, kal khatah nih vei an tang, Tua teng la hi zo lo. Topa Jesu khangsak zo lai. Bangci khangsak ai ta? Mi that kenteh khangsak to lai. Nang pang la khat hong kibet le bangci ding? Suang tawm dingin deng ding ci lo. A langkhat dawh ding. I galte a ding bangci ding? Thu. I ngetsakna. Sawt dam sa bilbel mai nge. Covid sung ka lamet pian nge ni ve. I galte a gilkial le bangci ding? I pena. Ne mengmeng aw, na ning hoih in ci. I galte gel lo i ta sanggamte lo i piak nop lopi. Topa Jesu in tuate khangsak in kuaman zui zo nawn lo. Aina, tua hi cianga kong kawcik sungah lut un. Phimbilvang sungah a ta upna sungah lut un. Note van puak pen ken singlamteh tungah hong puaksak khin ta ing. Kei hakkol kisuan un, kei a zang hi. Tua kong gen pen Jesu hakkol a zang, a zang tua upna, hehpihna a zang hong bulh kai ve. Halleluiah! Hei! Hei! Topan a telsak nopte, minute 1 second 1 zong a telsak thei ahi hi. Na up le tuzan gupna a ngah na hi hi. Hei! Hei! Tua tiai cuai ding hi khol lo hi gupna thu khong pen. Nih le nih gawm sagih laka nga dawk cih dan khoi khol lo hi. Tuate um ding, pilte ta zong kul lo, hai pianpian ding um ding, kingah zo lai. Na tuate ta le ngah khol lo. Tua cih cianga gali ka he bia khong na cihcih le hai suak ding. Keu giu geu ding. Zong hia gali zong om khang, mang zong om khang. Tua hi cianga. Halleluiah. Kong kawcik sungah a ta, phimbilvang sungah a ta upna. Tuate hih kong kawcik vai pen hong lungman huai khat om mah hi ve. A kong kawcik a lampi haksa cici ciat mah i cianga gamtatna pha mah lah a haksa ding ciata tuat kha i ve. Tuat o. Gamtatna pha a cih pen a baih tata teng ahi. Mi that ken le thatin koi zui hamtang dingin koi ngap zaw. Ni khatin mi khat na thatin ci le that ken koi zui nuam zaw ding. Mi na ngawng dawh dihdih lo di ve. Zu zong a neten a nek kha hangin ah, ni khatin ah galan khat gai hamtangin cih thukham om le baih dei a, hihte khawng na lu na tawh kiphen kei di ve ci. Ci kei di ve. Hi mah lo maw? Vakvak kawh cih khawng pen en thukham a zui hak ding sa hi ve. Vakvak kawh pen vakvak in sang zuih nop zaw. Ci lo maw sianu? Ni khatin inn 20 zo in hong kici le bang ni. A grab ka la sam zo den lo ding hangah. Ka khe kham lo ta Topa tuni inn nih tong mai. Vakvak ken cih khawng a zuih hak hi lo. Vak lo ding mah zuih nop zaw veve ve. Kitawng ken cih khawng pen en a zuih hak ding sa khai ve. Khai guai. Ni khatin thum vei kitawng hamtang un cih thukham om le. Pai, zingsang nai 6 sate kipan ngei den ciah neng na tawh. Belbal, belbal, phelphal. He! Khol ne, khol ne, khol ne. An ne. 20 satang. Pai, kipan kin. Gialgual, ha! I kitot khak zel sam hang. Kitawng hamtang ding cih law om leh baih lo ding hi. Gamtat pha pen a nop tata teng hi. Hei! Hi mah lo, Sia Johnny Khoppi, tua mai delegate na kum, na pawlpi delegate takte nang dingto ding. Tukum delegate mattan hong sim ning. Pawlpi sungah papi guk, tukum sung 2023 zu ne dingin guk kiciamteh hi. Pa Pau, Pa Thang, Cing Deih Pau, Cing Ciau Lian. Guai, i nek khak sam hang delegate mattan hong kiseh le heh ngel ding hi. Nong simmawhna uh hi ci va. Kikhawm lo zel thei hi veng maw? Kikhop khawng haksa khat sa le. Ai hang, delegate mattan takte tukum kikhawm lo ngiat dinga a kiseh nupi sagih om a. Gamtatna pha khawng a haksa dingin i kihanthot pen ko hong gente a khial hi uh. A nop tata teng hi. Kiguan hak taktak pen bang ai ta, upna guan hak zaw hi ve. Tuma kum 2000 lai-ah a si Jesu i mit tawh i muh mahmah lo khat kei a ding hi ci-a um a san ngam ekna pen vangliatna hi. Hei! Tua hangah Topa Jesu kiangah Judah mi Mite hong pai. Nang kong up theih nading na lamdang khat pia dih o. Hi dih o lawm. Kong up nading na lamdang khat dik dih o. Ci uh ai. Kei hi leng pia pah ding kai ve. En aw hi. Sakol khat hong suak dih hi. Tun cikpi khat hong suak dih hi. Pia pah litlit ding hi. Topa Jesu in pia lo. Bang ci? Jonah lim sim loh lim dang hong kilak lo dih hi. Jonah sun thum le zan thum sung tui sung om hi. Ngapigil sung om hi. Tui sung le ngapigil sung pan a paikhia toh bang hi. Mihing tapa hankhuk sungah sun thum le zan thum om ding hi. Jonah lim sim loh hong kilak lo, lim dang om nawn lo ding. A khiatna bang hia, na lamdang kei ka hi hi a ci ai ve. Halleluiah. Ei na lamdang cih le Pasian na lamdang cih kibang lo. Tun, pai to pak sin lo, nang thumang teh. Na khuk ding o. I lawmpa nak cinat lo mahmah ding, kisan kei ding, gentehna. Ken thu ngetsak lian leng, hong dam lian ding, na mit tang ua muang dam ding. Bang ci tektek ding na hi ta ua, lamdang tak e, ci ding na hi ua. Lamdang lo. Note vak kawikawi lungdamna thu hi lo. Cinate tung khut ngam dam ding hi. Aite lamdang lo. A tangtung, ahi ding mah. Hong sih leh a lamdang ai. Sin ci lo ka hi. Hong dam leh ahi ding mah. Hong dam kei leh a lamdang hi zaw ai. Hi mah lo maw. Lungdam en to boih. Halleluiah. Tua hanga mit tawh i muh mahmah lo tang kum 2000 lai-ah a si Jesu nang a dinga na san ngam ekna pen na khuak na sak leh kha hi aw. Na sungah kha in hong umsak ahi hi. Hei! Tua hanga Thomas in muhna tum se ai ve. Thomas, na vak kal a i Topa hong kilang hi ve. Ai, kong kikhak piak koi a huih laka koi kilut thei kente. Hong kilang i cihte kilang hi ve aw. Ka mit tawh ka mu a, a pangpi khong ka lawn tektek ke, ka muh tektek ke, um kei ning ci se. Topa Jesu dai le ka a gei a ding pa. Ka khut lawng aw, ka pangpi lawng aw. Nong mu hia, hong mu mah, nong umna, hong um mah ing. Khan, picing ngel ciai ci nawn lo. Nang nong muh ciangin nong um hi. Hong mu lo a hong umten thupha ngah zaw ding hi. Mu lo a umte a cihte hi teng ai ve. Mu lo a a umte hi teng ai ve. Halleluiah. Khut beng ong ziazia ni guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I Topan minthanna tang ta hen. Tua pen ute naute ottak mahmah hi. Hei! I Topan minthanna tang ta hen. Tua ih cianga i nuntakna sungah tua um i cih pen a thu naupang hi lo hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ih maninah tua upna hanga hehpihna sungah lutna i cih pen tua ahi hi. Gamtatna James a cih pen upna sungah gupna i ngah khit takteh James tawh na nuntak ding a thupi ahi hi. Tua dingin Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua pen sawltak Paul in Galatite kiang thukham a suang lua Galatite kiang na gen ahi ve. Galati a lian 4 a neu 30 pan simsuk leng, sila nu tapa le sila ahi lo nu i tapa in gam luah khawm thei lo ding hi ci. Sila nu tapa le sila, Abraham in a zipi Sarah ta nei pak lo. Hagar tawh tang nei Ishmael. Tuate Sarah tawh tang nei veve Isaac. Hihte gel Abraham ta tuak hi. Ahi hang gam luah khawm lo ding ci. A khiatna bang ciam cileh, hih lai-a nupi nihte pen gentehna lim ahi hi ci. Sila nupi pen Sinai mual etsakna hi. Sarah pen Calvary etsakna hi. Hagar i ta pen Ishmael ahi mah bangin thukham Sinai mual i ta pen Ten Command thukham 10 ahi hi. Calvary mual i ta pen, Sarah i ta pen Isaac ahi mah bangin Calvary mual i ta pen upna hi. Amen. Sila nu tapa le sila ahi lo nu tapa in gam luah khawm thei lo hi a cih takteh Calvary mual tunga upna le Sinai mual tunga zuihna in gam luah khawm thei lo hi. Kitel luai lo maw? Amen. Bang tawh gam kiluah i ta? Upna tawh gam kiluah. Tua upna tawh gam a luahte a gamtatna tawh a tonto nuntakna hi hong ci ahi ve. Khut beng i Topa pahtawi sia zo. Halleluiah. A taktak Jacob i cih pen zuauphuakpa hi. Ciampel a ke zuauphuak mutpu cih pak ai ve. Ai anga hih tangthu ka simte a tungteng kei zong ka heh suak kei ai. A thumang mahmah a upa a ken a mual a va pai gamvak kei, a mual a guam a pai kei, gam va vak. A pa cih bang thumang gamta zui. A pa thupha ngah lo. A naupa Jacob inn a tutu kei, online tutu hamham, tangsia salsal, am duaiduai. A nu cianmang in a omsa tuuno va zangin, tuuno vunin silhin va pai. A pan, na aw in Jacob aw hi hi ci dia. Thupha pia. A inn ah a pa thu a mang khol lo a, a nu kiangah a cingkam kei a om Jacob kei pen tuu vunin tuam ahih ciang a pa thupha ngah ahi ve. A upa pen gamta kei in kalsuan kei in ah a pa maipha ngah lo ahi ve. A khiatna bang, a uzaw pen Sinai mual gamtatna tawh kuaman pa maipha mu lo ding. A naupa pen Jacob hi in ah upna hi a, gamtatna sang upna nauzaw ahih manin ah upna tawh diktatna a ngah dingte hi. Halleluiah. Tua hangah Lai Siangtho in hong zui sese vua le guai. A uzaw in a nauzaw na sem ding hi. Jacob ka it a, Esau ka mudah hi. Kitel mahmah ve, tua cihna. A uzaw in a nauzaw na sem ding a cih takteh leitung vai dan a, a naupa in a u ciang tawh hawl kei ding cihna hi lo in ah, upna i nuai-ah, upna nauzaw i ciang maw, upna i nuai-ah thukham uzaw i ciangah gamtatna control ding, gamtatna in upna control ngei lo ding. Tua hangah Sinai mual tungah buk thum kilam sawm. Peter zui in, Topa, nang a ding buk khat, Elijah a ding buk khat, Mosi a ding buk khat, buk thum kilawm sang. Vantung pan amen kipia lo. Hih in ka it ka tapa hi hi, ama thu thu ngai ta un. Mosi buk bang hia, thukham. Elijah buk bang hia, prophet, vangliatna. Topa buk bang hia, hehpihna. Hehpihna tawh, vangliatna tawh, thukham tawh a kikim ding vantung pan amen kipia lo. Hehpihna lian pen ding hi. Hei! Hei! Tua hanga Jacob ka it a, Esau ka mudah hi a cih takteh amau unau ei leitung tate dana a uzaw mudah in a nauzaw it pian cih a gen hi lo. A uzaw a cih pen Sinai mual thukham a gen den ahi ve. A nauzaw a cih pen Jacob a cih pen upna Calvary mual a gen ahi ve. Tun tua na tut hithiat sa um na cih ziau pen neu ngaihsut kha ken. Pasian lungdamna hi hi. Khut beng hi, Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Tua leh dena ka sim hong gen ning in, tua khit takteh ka thugen hong zo ning in ah. Roma lian 10 a neu 9, i lungsim tawh i upna hangin gupna kingah leh, Mate 24 a neu 13 ah, a thuak zote in hotkhiatna ngah hi. Hotkhiatna ngah tuaktuak in khat pen upna tawh hi in, khat pen thuakna tawh hotkhiatna. Topa in tua tuni-in ah hong hilh cian ding a hong sawl ahi ve. Amen. Amen. Tu laitak pen bang hun kici hiam cih leh, hehpihna hun, ahih kei leh Kha Siangtho hun kici. Sanggam aw, gupna na ngah nai hiam? Na piangthak nai hiam? Jesu Honpa le Topa na sang hiam? Cia tu laitak pen hehpihna hun kici ei. Hehpihna hun khit, hehpihna hun laitak ma, Thessalonika masa a lian 4:13 pan 18 a bang ci, Topa Jesu hong kum teh meitung ciang hong kum ding. Tun rapture gen ding tak ahi ve. Jesu hong kum ciang koi ciang kum ding ta guai? Vanleng kuan hong tuak lo ding, meitung ciang. Halleluiah. Kuate la ding? Mi khempeuh la lo ding, piangthakte la ding. Halleluiah. Tua pawlte la ding cih khawng ei ABC te hi lo, a piangthakte la ding. Tua ciangah tua a piangthak i cih kuate hiam cih leh, a kingkawng ding, a hangpak ding ci lo. Tua Jesu upna hangah hehpihna tawh gupna kingah amen na cih ziauhte la ding ahi ve. Na gengen hangin a sia thawn tua bel gamtatna mah tawm i gamtat kei leh a cite pen kila lo ding. Aw, kei hoihna hang, kei lungdam mah si ei, amen a ci ziaute kila ding. Kila dingin mitphial kal sungin thang den ta hen ci a ve. Hei, i mitphiat kikal sungah Korin masa lian 15, 51, 52 mate. Mitphiat kikal hong en ve vua. He. Sungah a hing laite phek kha pumpi suak ding. Saihlat zen ding ahi. A piangthak lote phek kikhel lo ding. Ka tuk dan a saih lohna ci dan. Piangthak teng kila ding, hon khat om lai ding, amah khan om lo ahih cianga, aina, khua ka lawmte khat piangthak la sa lo ka hih cianga, lawm, rapture laktohte na pa dia ka cih leh, aman hong dawng taktak bilbel lai ve, hong lungkham kei, thei khang, a kilom lak le pa ning, khat khatang ten le ngap keng. Kilom lak miaimuai ding hi lo, piangthak teng kila ding ahih cianga, hon khat om lai veve ding ahih cianga, aina. Tua Zomi khawmpi zong na bawl veve ding uh hi tua kai ve. Tuate Sia Sim Mang Ho chairman mah sem lai ding. Hei! Mai nga pen ite cina ia khut pei kei sa. Nang zui, nang zui zaw ning ang ci ai ve. Tua ahih cianga hon khat na leng ding, a cian lai teng, a om lai teng, kuamah deih lo teng. Second hand a thak liklek teng. Second hand cin a thak liklek. Tua cianga laktohna om ding pen kibuai ngel a um mah kai ve. Na ci uh na. Hih lamate khat bang phone set. Bang ci, no, ko lamate mang kei ve, no lam bang ci a. A ci le. Hih lamate na dawng in a dang thei kha ngei, upa teng bel kimbuang ung ei. Meeting pai thei le lin ci ei phamawh ki ei. Hon khat mang ding, hon khat pai ding. Tua laktohna a om teh, aina. Piangthak teng meitung a kikoih ding ahih cianga, tua pen hehpihna hun kici ahi ve. Tua lai-ah a pai kim ciat in Topa'n thupha ta hen. Na hin lai leh kikhel ding, na sih leh tua tho ding, gupna thu i gen tangtangna tua hang ahi ve. Mi khempeuh tho lo ding, tua lai-ah piangthakte bek tho ding. Amen. A hing laite tua kikhel dingin meitungah Jesu dawn ding. Tua hanga namgimtui thunkhol un a cih pen nang datsi diesel te hi zenzen lai zang lo. Kha Siangtho a gen a. Tua gupkhiatna thu a thunkhol ding Topa'n thupha ta hen. Halleluiah. Tua ahih cianga tua laktoh a a pa lo teng pen bang ci ding? Lakphei. Sia Pum Nang in a lengto lote phei len. Ken pawlkhat a phei lam um pian kai. Tua ahih cianga a laktoh a pa lo teng pen lakphei hong hi dingin, tua lakphei a pen hehpihna hun bei ta ahih cianga 666 hun hong hi ding. Mangmuhna 13, 15, 17, 18 dongah a suk ahi ve. Tua 666 pen anti Khazih kici in ah, aman milim lianpi khat hong bawl dingin, tua milim hu hong muam ding. Tua milim hu a muap leh hong pau ding ci mawk ahi ve. Tua milim a pau takteh mi khempeuh in milim pau mu ngei lo ding cianga Pasian hei bia vo ci ding. Mi khempeuh in tua milim mai-ah kun pah ziau ding, a haksa ding mahmah om lo. Hih ci ziau ding. A hih ci kun ziau nak leh a talai kei leh a banah cheuhtung lung tawh kiciamteh pah ding. 666 tawh kiciamteh ding. Van lei thei, van zuak thei, utna peuh pai thei, bangbang kici lo ding. Ahi hang dawimangpa nambat tawh kiciamteh cianga sih khit takteh tawntung meilipi lo a dang om lo. Lai Siangtho ciaptehna nam thum om. Ka mite ka Sabbath tawh ka ciamteh hi ci. Ka mi a cih leh ei hi lo. Ei Gentile te, uite hong kici, Jesu hanga ta a suak bek hi ve. Israel lo khempeuh Gentile kici. Ka mite a cih takteh Israel mite Sabbath tawh kiciamteh. Piangthakte bang tawh kiciamteh, Efesa 1:13, Kha Siangtho tawh ciamteh. Dawimangpa mite bang tawh kiciamteh, 666 te, ciaptehna nam thum a telsiam ding Topa'n thupha ta hen. Tuni nang le keite Jesu Honpa le Topa hong sam inah Kha Siangtho ciaptehna a ngahna hi hi. Halleluiah. Tuate pen hehpihna hun a pai in, tua lote 666 om ahih cianga tun hong gen ding kai ve. Tua 666 galkapte hong pai ding. Hiah Jesu na sang na, ken ci ding. Aman sang ing hong ci ding. A ban Satan sak pah ding. Hih mi man a kun dia. Kun lo ve. Kun nuam lo om sam ci ve hun khat. Amau gamtatna a suang beka hehpihna huna leng lo hi bekin hih lai muna pen om veve mawk a ve, Gentile a um. Tua cianga Jesu na omna um mah. a khe sahtansak. Hih mi le na kun dih a, kun kei ning, a mit khelkhiatsak. Jesu a upna hanga a mit khelkhia, a ban sahtan, a khe a sahtan ngam, a tawpna takte a ngawng a tan ngamte tua si ahih cianga a thuak, a tawp dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi. Dena ka sim tua hi ve. Halleluiah. Tuni ute naute hoih tak ngai in. Jesu upna hanga mit khelkhiatna, Mate 5:29 ah, na mit in hong khialhsak leh khelkhia in, na khut in hong khialhsak leh sahtan in, na khe in hong khialhsak leh sahtan in, khut kim, khe kim, mit kim in hell na pai sang, na khut, na khe, na mit pelem in van na pai nop hun uh hong tung ding hi a cih takteh, tu laitaka i khut khialhsial a sahtan ding khut nei kuamah om nawn lo ding. I khe khialhsial a sahtan ding khe nei kuamah om nawn lo ding. A khiatna baih ta, tu laitak gen hi lo. Hehpihna hun a gupna na san kei leh, hih 666 hun takteh, gupna na ngah nadingin na mit na khelkhiat ngam kul, na khelkhiat kul dinga. Gupna na ngah nadingin na khe sahtan kul dinga. Gupna na ngah nadingin na khe na ban na ngawng tan kul ding hi. Tua ciangin tu laitakin hehpihna hun a hong sang un. Gupna na ngah nading un khut tan kul lo, ngawng tan kul lo, mit khelkhiat kul lo sa in ah, upna hang hehpihna tawh gupna kong piak hong sang un, hong ci ahi hi. Halleluiah. Tu laitakin gupna i ngah nading i mit khelkhiat a kul na, i ban sahtan a kul na, kul lo. Upna hanga hehpihna tawh hong kipiak lai-a. Tua ciang, hehpihna kong kihon lai-in nang zong lau ken, delh inla. I late a mawk pai hi lo ahi ve. Halleluiah. Hih hun takteh a thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi. Tu laitak a baih ta, a umte in hehpihna tawh gupna ngah hi. Kilamdang hi. Hehpihna sungah a lut ciat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi awng ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Hei! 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 I hun sawt ta leh hing mahmah na hi uh manin Kha Siangtho in lemsa mahmah, Kha Siangtho in na sem mahmah cih zaza in tel in. I Topa'n minthanna tang ta hen. Tangvalno pawlkhat in bel ka tentan piakna khamlam khawngah lungmang veve sam. Tua leh sia, hehpihna hunah rapture ka pai kei uh a, hih 666 hun teh ka khut ka khe uh sahtan ngamin, ka mit khawng uh khelkhia ngamin ah, thuak zo le ung, ka tan ngam le ung gupna ka ngah uh tam hong ci ci ciat uh ve. Ken bang ci, Lai Siangtho in a thuak zote in ngah ding hi ci teh, ngah lo ding. Ngah lo dingin, ahi hang mi teng khat bang ciang a tan ngam nih val om lo ding. Ei mi bang um kei zaw hi. Gina. Tan kei ni. Tu laitaka, aw hehpihna tawh gupna kingah hi, ci-a tut phiuphiau sa gupna sang nuam lote in hih lai-ah bang a ban tan zeza lai zang ding. Khutcin tan khialh zong nai ve. Hong um keng. I lawmlamte pawl ho a dandan khat om zaw in um ing inah. I mi pawl tan lo lo ding. I veka tai he that ding. Ban tan ding pawl kilamen kei zaw hang inah, upna sungah tan lohsa hehpihna sungah a lut ziahziah ding Topa'n thupha pia ta hen. Hei! Tua leh hih lak pan in na lungsim uh khat hong om ding ve. Tua leh Sia Thawn nang na tan ngam dia hong ci dek ngai ve. Leh kei leh leh ding. Tan lai zang lo ve. Tan lohsa hong kipia hi lel hi ve. Amen. Mit khelkhiat ban tan lohsa upna hehpihna tawh kipia diang thengtheng sa lungdam taka san ding hi ve. Halleluiah. Ahi hang khat om, khat om. Jesu nung i zuihna hangin, singlamteh puakna hangin thuakna a kisap leh, en ei taksa tawh bel thuak ngam kei ven in, Stephen te khawng Kha Siangtho in guan lel ahih cianga suangtum tawh kidek, amah pongmoh dana tuat lel lai. Lawmten suangtum tawh dek, aman Jesu muin nui hiuhiau hi lel lai. Thuak a kulna, Jesu nungzuihna hangin thuak a kul leh bel, hiah i siate zong nang taksa in ngam kei ve. A hun tunte Kha Siangtho in hong guan lel, uh hisak ngam lel ding ahi ve. Ahi hang gupna ngah nading bel tan kul zeza lo. Kul lo. Tun gentehna in i lawm biakna dangte khat ci ni in ah hong pai ding. Hih lai-ah khat hong pai ding, Topa sin. Bethsaida buahlat cina a lup phengphang hang a vekin Jesu in ban dot kei, a dot pa lam hi. Gentehna in kei biakna dang khat ci pak ngei, lawmte a lo lo dah ni in ah. Jesu sang ing na cih leh nang hong tan lian ding. Sang keng na cih leh hong tan lo ding. Aman Jesu um gige. Bang ci ding? Ka ngawng hong kitan ding si ding hi mawk ka hih teh lau mahmah dei cianga. Aina! Um keng ci ziau dingin, a lungsim tawh um dingin, a kam pan um keng ci ding. Kitan lo, suakta, a paam pan gupna thu gen. Jesu letkhan lua. Hehpihna hunah lungtang tawh up kingah. A yang 666 hun takteh lungsim tawh upna kingah lo. Na lungsim tawh na up pen na kam tawh pulak ding, na pulakte thuak ding, na thuakte ngah ding. Tu laitak bel ngawngtan tawh thadawh kul lo. Ngawngtanna tawh gupna thalawh kul lo, bantanna tawh thalawh kul lo, upna hanga hehpihna tawh hong pia hi. Halleluiah! Halleluiah! Tan ngam lo ve. Ko hia i sia Ngaih Lian, i sia Hang Ngaih Lian, ko a kithuah kai ve ua. Tuate Lamzanga Sia Thawn, keite koi cihte pawl hin ACT Revival pai. Kei bang ka pianthak tung hinah, Tedim ah tentan hong kipia. Zuma ten. Kal khat, Jesu hanga sih ngamna, thuak ngamna. Hong gen kia tawpna takta, sih ngamna nangawn hong gen kia ca tha ngah luan maw. Sih nading pakhat om dih ven. Ngawngtanna khua ka ngawng aw. Zeu, phal lua e. Amah sih nading om nai lo sa mai cia maw. A tua le, ni sagih cinte ko a revival teng kikaikhawm in nitaka CMBC biakinnpi ah khakhiatna bawl ding hita. E&M director panah E&M lan hiang hong len. Ko a ngawngtan ngam pawl. Ka uniform uh tawh ka pek uh tawh pai phei. Hong kiciamsak huai ve. A lan lenin mipi mai-ah ka si a ka hing zongin Jesu nung ka zui ding hi. Hing hi ve, a thu naupang hi lo. Tai lo ding. Zui ding. Tua kiciam ngeu. Tua teng ka vek uh a hi deuh le nopna khat nei no ngai ve. Hong kian ngeingai na. I si ngam ta kei zong. Ka mal uh cianga E&M lan a ki mipi lai zanga pain ko a nungah revival ding paina mipi ding. Khazih galkapte in na galsim ding kuan uh. Saki saka pai la la no ya la la sia la. A si ngam teng. A zing cianga mi gukta gukta group hong kiphuaih. Numei thum pasal thum. Ko phuaih pawl in Muizawl ah, Laitui ah, Ciau ah, Heilei phei, Gungal phei ngah kha. Kei bel a speaker nuam mah hi thapai ve ning inah. Tu, Muizawl ah thu gen, awngsak ziahziah. Nang nom lo sih nang om peuhmah lo. Laitui ah pai phei, awng ziahziah, nui nuam ta buang uh inah, nang nop lua. Ngawngtan nang om lo. A zingte, a zingte Ciau pai dingah ka ve uh a pai phei lenle. Ka form uh tawh pai phei lonlua. Laitui pana Zo ciang, Mithila Hotel zong kicin. Tua lai-ah CNA ten Haimual ka mawtaw 10 khawng na hal, mawtaw 10 khawng kuang, thau khawng pak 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 cin ging kei. Paden pauh khawng mi khawng leng kei zangzang kei. Kei a nunung hi veng, ka lawmte a mittui hong tol hong bem kei. Ta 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 ta. Kei zong kheltat. Sia, na khol di ve buah. Bang. Khatvei ni-a i lan lete. Ka sia ka hing zongin cih dan. Kul kei, tuate tua mi, ta, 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 ta. Ka zuau hin, kei zong lau kai ciak, kei hong tan ken ka lawmte mah khel. Numei thum ka ken uh hi ven, ko ka pasalte in ka vek uh a ka numei teng uh nusia. Laitui ko na tung masa a dente khedap khau tat tawh. A khepi liam tawh, a pek vui kitat tawh, hong kap ung tu. Pasal thum tawh kithuang taisan lawm. Ka lawmte gel bel kisuangin dawng ngam lo, ken dawng ngam. Bang lau hi bang bang zen kua kisih pi. Si ngam zenzen lai lang. Tua pen ka tuat tuatte tua thau ging pen ko hong kikap hi lo. A gal, ka gal zak uh hi lai ve. Ko hong kikap hi bek mah lo. Guai a ging ka zak dang lo a tai hi zen ve. Tuate a ngawng tan lau lau lo di ai ve. Na nui hang nang zong tanin um ve ba khol. Guyawk in nak se dap dap a si dan. Tua hi ciangah a taktak teh hih lai munah kuamah si ngam khol lo ding. Tua sangin ah upna hangah hehpihna tawh tunin a lut ciat dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Hei! Hei! Halleluiah! Tua ahih manin ah, hih hehpihna sungah tunin lutkim ciat thei dingin ah a tom thei pen a kong gen hi na. Online panin ah comment-te zong a i om leh zong, aw, tentan hi lo a, mite itna le deihsakna tawh lamdawt a a gen hi pak ei cih nong sansiam ding uh zong, online panate zong ngai, hong thum nuam ing ei. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah James a lian 2:17 le Efesa a lian 2 a neu 8, 9 pen lunghimawh nang om nawn lo hi. Tuate gel tonkhawm a gupna na ngah sawm le bel hanciamna suak a, Efesa a lian 2 a neu 8, ei hoihna hang hi lo hi, Pasian hehpihna hang hi, i hoihna hang hi le mite kisial ding hi ci thong ahih manin ah, Topa aw, kei bangmah hi keng ei ci-in kongkaw cik ah phimbil bang ah upna tawh bangmah hi keng ei ci-in i lut ding a, kong sungah gupna ngah, kuang sung tengah, huang sungah i lut hi takteh gamtatna pha om lo upna na si hi. I upna nuntakpih a a kalsuan in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua leh Titu a lian 2 tawh hong khum ning. Ka tawp nading a thumna ah. Lawmte'n ka tawp nading a 15na ah cih dan. Titu a lian 2:12 ah, Pasian deihna bangin ci uh le, i gamtat theih nadingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. Tua ahih manin gamtat hoih gamtat pha pen a hanciam hi lo zaw in a lawpte i hi hi. Halleluiah. Tua ciangah siang gen leng, hanciamna tawh na gualzawh leh tua pen thukham hi in, sikan ahi. Tua pen Pasian in deih lo. Hehpihna nuai-a zawhna pen Topa'n deih ahi ve. Halleluiah. Nang tawh, nang tawh, nang tawh, hua Lai Siangtho lemlem tawh. No teng ling pai pak su le. Gol teng tan zen uh cina. Pai dih uh. Dinmun nam ling gen ning ei, leng phei mai, leng phei mai. No teng. Hih teng pen leitunga tep le muam, nek le dawn ahi zongin ah a vek siksek uh a, ahi ci phot ni ei. Tepna, muamna, nekna, dawnna cihte tel khin ta lel hang. Tua leh hih teng a vek un ah tun hong siangtho ta ei. Tep nawn lo, dawn nawn lo, muam nawn lo, a vek un siangtho ta. Hoihtak na ngaihsak vo. Siangtho sitset ta uh. Tua leh a siangtho dan uh koi dana hong gualzo uh hiam cih tuni-in ah hong gen nuam ing ei. Halleluiah. Hih i lawmpa pen galkap lui khat hi in ah. Nidang bang galkap lui kici lo in paltan ci lai ve. Galkap lui hi in ah mah sikan nang nei luai cianga galkap lui sikan nei vanglak zong baih lo ai ve. Zingsang hong tuntung bang zingsang nai 5 tho lat in a butbul in ding le lan mi lim bang kei ai ve. Aman zate, zate zute, khaini cihte pen kua Kha Siangthote a phawk kha hi lo. Sikan ngiat tawh. Hoih lo, hi lo ding. Cin zo vingveng hi cin. Zong tua dan na mu om inteh. Kua Kha Siangtho Halleluiah te thei kha hi lo. Aina, kua gupna thu kha thei kha ngei lo. Sikan. Si neh, kan neh. A za khawng a khaini khawng pen hi lo ding. Cia, zo vingveng. Voksa khawng duh ta le tangte ta cih dan. Buan mana Seven Day te khat hong kikhawm kha ina. Lawm nang voksa na tang na ci. Kei ta na sial hi eng ci. Aw, tua le ei gel kipawl thei ni ei ka ci dan. Eite gel phuaih khat ni ei ka ci dan. Sikan ngiat tawh tep le muam nek le dawn zo ci pak ni. Hi bel sikan lua hi khol lo ina bang cia teih teih kha theng. Bang cia vang dei e, hausa khat zong hi sam hi cianga, pawlpi upa khat zong, sia khat zong sa. Cianga ong khiu kheu. Hoih sa lo in zo. Vang kem. Aina, teih kha theng ai ve. Tua dan om mede. Hausa khat zong sam a, upa khat zong sam, mi mual huai ko tu khu luat luat kei ding ci pe. Ang khiu kheu ama. Ci ni, tel tau ci. Hi bel a ne nuam la tonga cian ma jin teh nawn lo. Thawl khat dawn suk le a taw si leng ding ai cianga. I gen teh nai sam e. A zu khawng a nek gengen lo, bawngnawi ponglang zong gai zo nawn lo. Aktui tang khat ni li ne. Zawng e van ne bang nuangnuang. I gentehna hi a mah hi ki. Cian mah zi tawh kiteh nawn lo. Hi bel, hua lai-ah kua sikante zong hi se lo. Hih lai-ah kua teihkha thengte zong hi se lo. Hih lai-ah cianmayi tawh zong, amah cianmayi hoih mahmah lai, cidamna hoih lai. Amah pen Pasian hehpihna nuai-ah teep le muam, nek le dawnte pen hanciam a zo hi lo-in ah tawldam taka zo hi ci ahi ve. Amen. Halleluiah. Hehpihna nuai-ah gualzo hi. A gualzo dan uh kibang maw, kibang lo guai? Kibang lo. Ahi hang siangtho tek napi in a siangtho na zawi uh kibang lo. Tua ahih manin siang gen leng tu laitaka gospel thu i gen tek hangin ah sikan kihilh den hi ve. Tua ci lo ding, tua ci lo ding, tua ci lo ding, tua ci, tua pen gospel hi lo. Jesu itna deihtaka hehpihna thu gen ding. Tua hehpihna kei hoihna hanga gupna ngah hi kei ngei cih hehpihna thu limtaka hong sangte nuai-ah hih banga a hoih a pha hong gahte pen Khristian te a kici in ah, hih lai-a te pen bata te a kici, biakna thu kici in ah, Tahan bang hi leh tangphi lak khawng om le lai ve. Lawmte zingsang nai 4 khawngah tun bel khua hun sia in ah, khua hun hoih lai bang zingsang nai 4 sat le mal lo wa na ma na ma na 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 ci ta. A tapi daw pawl ten lupna tung kiziahziah lai hi veng in ah. Tua hi ciangah gualzo maw, gualzo lo guai? A gualzo dan uh kibang maw, kibang lo? Siang gen leng cianmayi hoih lai le ahi ding a, a kiteh nawn loh man zong om ahi ve. Teihkha theng ciang khawng om le lai ve. Vang deih ciang om ahi ve. Tuate sikan ngiat tawh a gualzo zong om ahi ve. Ahi hang gualzawhna man taktak pen Titu a lian 2:12, Pasian deihna bangin i gamtat theih nading hehpihna in hong hilh hi ci. Amen. Gentehna in hih a bang pen zatep kawh hong kicih mana tep lo hi loin, kei Pasian tapa pen zatum bang khat tawh kituak keng ci-in gualzo ngiat ahi. Kei pen iPad khawng tawh kituak keng, zatum bang khawng tawh kituak keng. Ahi na, suai zungbulh khawng, suai hi khawng tawh kituak hi na, tua zatum bang peuh tawh kituak ci lel. Tuate hanciam a zo hi na, tawldam taka zo hi ci. Tua ahih man tuni-in ah ute naute, hehpihna nuai-a gualzote ahi dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na khawl lai vong gen lai ning ei. Siang gen mahmah leng, hih lai-a sikan tawh gualzote peuhmah ngai uh, hong kiphasak ding. Hong zui uh le, a zawhna kisa thei ding. Zawhna kisa thei ding kong cih takte kong huam gen siau ahi ve. Zatep lo hi lo dingin hong kitep lo sak ding ahi ve. Ahi na, antang ahih leh hoih in ah kitangsak. Antang ciangin om le teh nel nai ve. I kitansak ciangah lem nawn lo. Antang teng la khat hong ding nung ei i cihte lem lo ahi ve. Tua sangin ah laihpuai bang lala dingin, daizin bang nene lel dingin, kiniamkhiat lel ding. Zui sin uh, antang tang kei a, ling ka neih se sang, ne kingkengin migi lel leng. Antang kei ni cih salmon hi lo hi. Ahi na, tua hi ciangah hih pen i gial kidawk thei mawk ahi ve. A man zu ne lo, a nete teh phei, sas lum suk pah. A man za tep lo, a tep pah, deng suk pah. Ahi na, a man antang zo, a tang lo lo teng vik. A man 10 pe zo, a pe zo lo teng vik. Zuihzawhna ah ci uh, kisial. Tua pen thukham in, Lai Siangtho in deih vet lo. Hih lai-a hehpihnate pen a na tan le kitangsak se lo. Thu a nget le kingen zosak se lo. Amen. Amen. Ding lai vua, kei zong a dingding hi lel ing ei. Nucingte pen sikan, nulunte pen hehpihna. Nucingte thukham hin, sikan hin, zuihzawhna. Nulunte pen ei hoihna hang hi kei, hehpihna. A tanu tuak uh tan 10 ong. Kei nucing gam lo lua, hih Pa Pau, hih Pa Thang, hih sikan, hih hehpihna. Hih tenah va pai. A lawmnu bang a pian sipsep zen khat hi na. Tan bang neu lingleng zen. A tanu tan 10 ong ahih cianga upa tenah, ei, lungdam kohna thu pulak ding om nang gen dih o. A lawmnu sikan ahih cianga Ok, hehpihna masak zaw ni. Hehpihnate hong ding. Ka tanu pen laihai cih taka ahi hin. Ko thu zong ngen zo lo. Zong pantah zo lo, a song hoih zong koih zo lo. Lai a hai hi vaw. Pasian hehpihna tawh hong laizang hi vaw. Ci-in a khitui luangin hong tum ai ai ve, a gen ding thei nawn lo. Hih lai-a Nu Cingte bel a zuih zawh nai cianga hong ding to in a, Halleluiah, Halleluiah, Halleluiah ci. Hong ding to in. A pau masak penpen bang hi pah hiam cih leh, kiselna bel hi ken maw, Carmel maw la a pa tawh ni 7 an tangin maw, Halleluiah. Zingsang nai 5 ka maw thu ngen maw, Halleluiah. Ong veve napi-in a gial kidawk. Ong veve napi-in a gial kidawk lo. Amen. Amen. Hehpihna nuai-a gamtat pha a zote hoih semsem, kiniamkhiat semsem. Hau semsem, kiniamkhiat semsem. A za lian semsem, nahte kia khawng tawm semsem. Amen. Tua hanga David in a, kei kua hi lel ka hiam a cih pen kumpi tokhom a tut cianga a pau ka cih tua hi ve. Amah pen hehpihna sungah na ngah lua hi ve. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Hehpihna limtakin na san le maw, vantung gam tun nading bek hi lo. Na ci a damna, an na guansuk nang thuneihna, a lenkhiat nang tawh kisai lo, Pasian hehpihna. Nitak nai in a nai nang luh tuh thuna lum thei nang thuneihna, a thawhkik nang tawh kisai lo. Pasian hehpihna. Tua cianga zi na neihna Pasian hehpihna. Mawtaw na neihna Pasian hehpihna. Thu ka ngetnget a ka ngah uh hi na cih leh kisak theihna hong om ding. Tua cianga hehpihna limtaka a sangte pen a za khang semsem, kiniamkhiat semsem. A gamtat hoih semsem, kiniamkhiat semsem. Kibang lo. Eite sikan tawh gualzo dingte hi lo. Hehpihna tawh gualzo dingte hi ve. Halleluiah. Hih lai-a sikan dinmunte pawl in bang pen zu ne khawng a muh leh, "Ei, Pathian pawlna lawlkhia hong kikhawng a, ama taikhiat a pawlpi bei ken cei," ci le lai. Aina, hih lai-a ten bel, "Guai aw, khatvei kem bawl le ang hoih ding hi vaw," ci-in a khitui khawng na luangluang. A zu nek bel pakta lo sam in, a hianga khatvei mi thupi khat a piang thei lo ci-in a. A hiang sikan te bel, "Ei, nawngkai that, that, that lel vaw, kul ka," ci le lina. Vik vit vit le lai. Tua ciang ei bel sikan tawh khangto dingte, ki-uk dingte hi lo. Hehpihna nuai-ah ci le a gualzo dingte i hi. I naute khutbetna na pia vua le lungdam e le. Halleluiah. Hih ci gen leng, hehpihna nuai-ah ci vo. Kiniamkhiatna. Kiniamkhiatna nuai-ah Kha Siangtho gamtang. Kha Siangtho gamtatna nuai-ah i hih peuhpeuh piang pahpah. Siam hi lo, i hih peuhpeuh nel ding cihna hi. Amen. Amen. Tua cianga kei hih hehpihna ka tel cianga mi khat sang et veva lua na nei thei lo, suk et veva la nei thei lo, pongmana mi mu thei ka hi. Halleluiah. Tua cianga mipi ciang kiteh nawn lo mawk ai ve. Aw, cina a kawng mian ki-en le lai ve. A su mian ki-en lo ai ve. Aia, sikante pawl bel khatin la sa leh, aina, a la bel siam mai, khuaval lua sa ing ci le lai ve. Aia, hehpihna ten bang ci, a khuaval hang la hong sa hi, phazosak le lai ve. Sikante pawl in bel, huan nu pian tangtangte pawl a gilo teng hi vaw, ci ai ve. Aia, hehpihna ten, guai aw, a gilo tau zong amau thu ngen hi. Ei zong gilo veve hanga tang lote Topan ana zaw lel ding hi, ci le lai ve. Gilo tuak veve, tang kawma gilote phadaw mai. A tang lote zong mi gituan lo lel hi ciam aw. Thuak hak veva thei mahmah hi ciang. Tua hi guai, hong khawl ta sam ning ina. Tua hi manin a, agape itna san hi. Zom suak dih ta mai lo deuh mate. Agape itna sa nuam hang. Halleluiah. Ei a pen agape itna Pasian cih i vekpi in ah sa ni maw. Leitung mittaw cih guai hong kahto un la, CK-te pawl, khangnote hong kahto un la, i vekpi in ding nei le. Agape itna Pasian cih i sa ding a, tuate i ki-ap ding a, tuate hih khulseihpi zawhna lungdam kohna zong i nei lai ding a maw. Lo, amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Leitung mit tawh mel ka mu lo hang, vanglianpa khut in pai bang hong pom thei, nau bang hong kemnate, huainate, ham bang hong huainate, a nopin nuam sem, a nopin nuam semsem. Halleluiah. Leitung pilna bangmah nei lo hang, leitung pilna bangmah nei lo hang, lungmawl kei bang le, lungmawl kei bang le, mimci bang nong te, ci bang nong te, sianun a leng ka hua, sianun a leng ka hua, kia bang sun ka cim lo, kia bang sun ka cim lo. Oh, lau ka siangtho, lau ka siangtho tui bang hong dim den aw. Tungsawl khapi, tungsawl khapi a ngial zaw. Tungsun ni mual a liam zaw. Mual liam thei lo kei nong itna. Cing lo tak lo tua niam ka nunna a sana lam hong kai to. A ka pe itna Pasian, na mitpak bang kong tawina, zaila na bang hong awi awi ning maw. Patpuan hi lo, naipuan hi lo a, patpuan hi lo, naipuan hi lo a, Jesu sisan tawh, Jesu sisan tawh, kisem puan silhna, kisem puan silhna, lungin ka gelgel ciang, lungin ka gelgel ciang, hoihna hoih semsem, hoihna hoih semsem, a bang nong itna lian tum dang piaksa. Tungsawl khapi a mial zaw, tungsawl khapi a mial zaw. Amen. Tungsun ni mual a liam zaw. Mual liam thei lo kei nong itna. Cing lo tak lo tua niam ka nunna a sana lam hong kai to. A ka pe itna Pasian, na mitpak bang kong tawina, zaila na bang hong awi awi. Na hehpihna tawh, na hehpihna tawh hih ciang kong tung. Na hehpihna tawh hih ciang kong tung. Mailam ka nunna, mailam ka nunna, hong zang toto, hong zang toto. Lungmang hong sung den aw, lungmang hong sung den aw. Abraham bangin, Abraham bangin, mite a ding thupha, mite a ding thupha hong hisak. Halleluiah, amen. Tungsawl khapi a mial zaw, tungsawl ni mual a liam zaw. Mual liam thei lo kei nong itna. Cing lo tak lo tua niam ka nunna a sana lam hong kai to. A ka pe itna Pasian, na mitpak bang kong tawina, zaila na bang hong awi awi. Tungsawl khapi, halleluiah. Tungsawl khapi a a mial zo. Tungsun mi mual a liam zo. Mual liam thei lo kei dong hi na. Cing lo tak lo tual niam ka nunna a satna lam hong kai to. Agape itna Pasian na min pak bang hong tawina zailan na bang hong Khat vei lai aw, tungsawl kha. Tungsawl khapi a mial zo. Tungsun ni mual a liam zo. Halleluiah. Mual liam thei lo kei dong hi na. Cing lo tak lo tual niam ka nunna a satna lam hong kai to. Agape itna Pasian na min pak bang kong tawina zailan na bang hong awi awi ding maw. I vekpi-in Topa hehpihna a kiang sese ni. Amen. Shalababa, lungdam lo e Topa. Halleluiah. Halleluiah. Shalababa. Halleluiah. Shalababa. Halleluiah. Halleluiah. Topa ka nunna ka ngaihsutsut ciangin nong phawk dingding kei in bang hi lel ka hiam. Nong itna bei thei leh, bei thei leh kei hong ban nawn kenteh, ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong itna. Khentuam a nei lo. Khentuam a nei lo, Pa nong itna lian lua. Deidan tuam nei lo. Deidan tuam nei lo. Kei a ding nangawn kici, nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong itna. Topa ka nunna. Topa ka nunna. Ka ngaihsutsut ciangin. Ka ngaihsutsut ciangin. Nong phawk tham ding. Nong phawk tham ding. Kei in bang hi lel ka hiam. Nong itna bei thei leh. Nong itna bei thei leh. Kei hong ban nawn kenteh. Kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong itna. Zai lua nong itna. Khentuam a nei lo. Khentuam a nei lo. Pa nong itna lian lua. Deidan tuam nei lo. Deidan tuam nei lo. Kei a ding nangawn kici. Nong itna. Nong itna bei thei leh. Kei hong ban nawn kenteh. Kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua. Lian lua, zai lua nong itna. Khentuam a nei lo. Khentuam a nei lo. Pa nong itna lian lua. Deidan tuam nei lo. Deidan tuam nei lo. Kei a ding nangawn kici. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua. Lian lua, zai lua nong itna. Khentuam a nei lo. Khentuam a nei lo. Pa nong itna lian lua. Deidan tuam nei lo. Halleluiah. Kei a ding nangawn kici. Nong itna bei thei leh. Nong itna bei thei leh. Kei hi lai. Khentuam a nei lo. Khentuam a nei lo. I khut siangthote Topa na lamto ni ute naute. Amen. Deidan tuam nei lo. Halleluiah. Kei a ding nangawn kicing, nong itna bei thei leh, kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong it. I khutte lamto ni, i Topa itna phat khawm lai ni. Khentuam a nei lo. Pa nong itna lian lua. Pa aw nong itna lian lua e. Deidan tuam nei lo. Kei a ding nangawn kicing. Kei a ding nangawn kicing. Nong itna bei thei lo hi leh, kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong itna. Amen. Halleluiah. Amen. Nangmah itna, mong nei lo itna. Amen. Thei lo itna, amen, itna tawh tuni khulseh hong khaksak Pasian aw, nangmah lungkimna hi ci-in tha ka ngah ngiat uh hi. Amen. A tawp dong mah a neu a lian khawl dimdim in ah, nangmah itna mah ngai a natnate tungah tu 2023 sungah a lamdang khanlawhna le a lamdang maman lianpi kihonna suak ta hen. Amen. Hih khulseh le hih khawmpi in ah amau innkuan a ding hi ngiat ta hen. Amen. Na lak le na up bangin a piang ta hen. Amen. Na mangngilh theih loh na zan Topa'n hong hisak ta hen. Amen. Jesu tawh na kimuh ni zat hi lai ta hen. Amen. Sathau nilhna thak na ngahna hi ta hen. Amen. Amen. Vision thak le muhna thak na muhna thak hi ta hen. Amen. Topa lungdam ung, nuam ung, na hehpihna nuai-ah Topa lungdam ung. Amen. Hih khulseh tuni ciang thusia lasia om lo in ah, Zomite nong kem a, a nasa bangmah om lo in nong cin nong kamin nuamna lianpi, pahtawina lianpi, vangliatna lianpi nang kong pia uh hi. Amen. Tuni hih Zomi bup khulseh ah a tawp dong a kihel mi khempeuhte tungah i Pa Pasian hong hehpihna thupha, Topa Jesu hong gupkhiatna thupha, Kha Siangtho tawh kikholh theihna thupha in tu le a tawntungin note khempeuh tungah hong om tawntung ta hen. Amen.